Acá estamos en Palermo, una pequeña laguna con muchos gansos. Están acostumbrados a los bosques de Palermo. estar entre la gente. Está mi hermana Raquel. Dieguito, mira los gansos. Por acá andamos paseando. Ahí vienen los muchachos. Ahí viene el resto del grupo. Por allá está viniendo Jackie, la hermana de mi cuñado Lito. Con Lito están allá al fondo, van a cruzar.